Ta tempu. Shonan tur, ta tempu pa nos ban kombersá ku un hende ku ta di kas i ku lo mester tabata parti di e elenko di awe pa loke ta trata elekshon 2021. Un kara no deskonosí riba nos plataforma, un kara ku nos tur a stima masha hopi mes riba e plataforma aki ketu bai, anto realmente ta tempu. Neti, bo wak ken? Ma wak ken masha ora Jovier. I mi ta sumamente contento di mira e cara aki, anke ya, ki mi por bisa, lo mi tabata ke pa e por ta akinan mes, pero lastimamente e cos a bai otro, pero sin embargo mi sa cu un dia e ta bini bek i caba locual cu su curason ta desea. Sigur, sigur. Danny, con ta? Bon, bon, kon ta ku bosnan? Un tremendo kobertura, un kompliment pa bosnan. Un kobertura tremendo, mi meinta na trabou sinta, bo tin direct, bo tin Tele Curaçao, pero kon ku bai bin bo ke e komentario di Natalie ku Javier. Dus bo ta klabá riba entrevista ku. Anto, no, nos tin ketu bai, ta tempu ketu bai. Anto mi ta spera ku awe, of tans mi ta spera ku awe e votadó tambe ta konsiente ku ta tempu pa kos drecha. Danny, lo bo tin kurashi duna un konseho di voto awor di aki kuartu pa kuatro na Kòrsou? No, bo sa, ma, ma mi a primintí tur hende ku mi no ta bai duna un, un koló di voto awe. Bo sa, for di dia ku mi bandoná politika di Kòrsou, promé ke esei tambe, overigens, pero for di dia mi a bandoná politika di Kòrsou, mi tin un houding neutral den, den media, pasobra mi ta kere esei ta loke ku mi siudadano tambe ta ferwagt di mi. Si mi mes no por duna mi no por duna komentario. Bo sa riba tur lista mi tin un amigu, si mi kuminsá ku man, mi kuminsá ku esun ku tur hende ke pa mi kuminsá kuné. Nan kuminsá ku komun, ketu bai Luigi Faneyte, man bo tin Giselle Macuel, Jemiel Plet, MFK, Pik Pisas, Carlos Manuel, numero diesinku, un tremendo amigu. Jammer genoeg, mi bon bon brother, esun ku a kere den mi. Promé hende ku a kere den mi, esun ku promé ku a dami e plataforma. Na ami bis'é, Almir Godet. Almir Godet, ke en pas deskanse. Sigur, sigur. Osea, mi tin un smile awe pasobra mi sa ku awor aki Almir ta ègt na pas, sabiendo ku el a nifiká hopi pa ami foral. E promé hende ku a, despues di, althans na radionan anto, e promé hende ku a duna mi e plataforma ku a kere den mi i a bisa mi ku, ey, aunke aki aya nos opinion tabata diferente, komo amigu semper mi por haña el, anto awe nos a sinti su falta ègt, ègt, ègt hopi. Hopi bia el a bisa mi ku, oh, mo mare mi por haña Danny bin huntu ku nos, amo. Hopi bia el a bisa kos ei. Sí. No, un politico, esei ta un guy. Mi bisa bo dia ku el a pasa pre-elekshon, mi ku el tabata papia ku otro, anto mi di ku el, bo sa mir, ta hende na manera bo ta pone ku awe, aunke mi no ta den politica mas, pero mi tin konfiansa ku nos mihó dianan ke ta bai ta nos dilanti. Sigur, sigur, sigur. Danny, mi ta kere bo a sigui, manera bo bisa no bo a sigui e desaroyonan di elekshon di awe. Bo a verwagt ku kos lo a bai asina ki manera ta bayendo te na e momentonan aki? Sí, bo sa nos tin un politica e aña aki hopi dividí. Esaki ta prome aña den tur e añanan ku mi a bin ta follow politica ku mi no por bisa bo awor aki un pronostico fiho. Nos tin un si mi wak e debate i foro politiconan ku tabata tin, e tema principal ta coho, ki nos ta basi ku coho, enton mi ta sinti ku den debate i foro politico nos a lubida mes ku nos tin un pais ainda buiten coho pa bestuur. Tin hopi faceta mas tambe ku no ta coho ku nos mester paga atencion kuné. Loke mi a bin ta bisa pa hopi tempo caba nos mester bin ketu bai ku e plan riba termino corto, termino medio i termino largo. Coho ta un plan riba termino largo pero ban traha riba e plan riba termino corto tambe. A tende parlamentarionan bisa ku pasamento di lei tabata moeilijk pa nan e afgelopen vier jaar pero tin leinan ku nos por a pasa of amiendanan ku nos por a pasa manera e lei di di Universiteit di Kòrsou pa baha e colloquium doctum su edat pa pone ku dropouts nan por bin bèk skol. Tipo di proyektonan ei ta proyektonan ku ta un sifra bo ta kambia den lei i bo ta habri un porta hopi grandi. Enton mi ta spera ku den e próksimo gobernashon esakinan si bin na òrdu. Abo lo abo lo ta asina habrí pa laga nos bisa manda un app pa un parlamentario ku ta bai sinta òf ku sinta próksimamente bisa ei Na mi yuda bo ku esaki pa hasi kambio den lei aki anto pa bosan por pas'é mas lia posibel na bienestar di Kòrsou? Klaro, klaro. Mi ta kere ku mes kos ku awor aki, bijvoorbeeld un Yael Plet, un hende ku semper mi a bini ta yuda, Giselle McWilliam tambe. Um, anto no pa score politicamente, no? Sino bo ke mira un cambio. Dus próximamente ora e parlamento nobo sinta, um, mi tin, manera mi bisa bo, mi tin conocí y hendenan cu mi ta yama mi amigo riba diferente lista politico, sin wak color politico lo mi, lo mi sinta na mesa cu tur y caminda mi mira cu ey tin draagvlak pa nos drecha algo, lo mi wak e sigur sin wak color politico, sino pa wak bienestar dje pueblo. Mi mes no ta politico mas na Kòrsou, dus um, Awor aki mi ta tuma un houding neutral i tur ku ke positivo pa Kòrsou, tur ku ta interesá den mi ideanan òf tans kon nos por uni ideanan huntu, ku tur lo mi sinta na mesa i duna mi kontribushon. Ya, ya. Bo a menshoná awor, bo a bisa bo mes no ta polítiko, bo a haki nan, dus bo a bisa na Kòrsou, anto bo sa ku mi ta kapta di bo e haknan ei. Shona, bo ta share e programa pa mas hende skucha loke mi ta puntra di Anyway aki. Pasobra e pregunta aki ta sumamente interesante i importante pa nos puntr'el den aire pa nos tur sa kiko nos ta ban hasi. Nos a gana elekshon na Hulanda. Sí. Anto ta nifiká ku aki dos aña nos ta bai tin Danny riba lista na Hulanda. Aki dos aña? Sí, toch? Pa gemeenteraadsverkiezing bedoel je? Gemeenteraadsverkiezing, sí. No, ta aki un aña. Ah, ta aki un aña kaba, oké. Sí. Nou ja, awor aki ta hopi prematuro pa mi bisa sí of no. Mi por konfirmá, sí, mi ta miembro di VVD ketu bai. Esei no a kambia, mi ta bèk den kontakto ku frakshon di VVD na Den Helder. Dus mi ta aktief op de background, pero awor aki e focus primordial ta riba mi carera profesional. Si mi t'ei otro aña, e ambicion t'ei, e ta kishi kiko bai, tin cos pa drecha, tin cos pa caba, unda cu mi ta, pero awor aki mi ta kere cu e proximamente lo mi tin focus echt riba Kòrsou, riba planesnan cu mi tin, cu mi ta wak riba e politica di Kòrsou, via ken mi por tòg sòru pa nan wak si tuma en overweging pa e sosode. Anto mi tambe lo sigui akinan den mi netwerknan pasobra kon ku bai bin e netwerknan ku mi a bin ta bou op na Hulanda aki, na Den Haag, na Den Helder, ta netwerknan ku por kontribuí tambe den den e relashon ku Reino. No ta no ta un algu VVD no a pensa ainda di yama bo bisa bo ey jongen er is een plek voor jou als als como di yama als medewerker in de Tweede Kamer? Medewerker? Sí, nos nos a papia erover. Net promé ku mi a bai Kòrsou, bai biba Kòrsou tambe, nos a papia seriamente erover pa mi por a bai i nan kontribuí. Pero ya, sin ta medewerker, ya kaba mi tabata kontribuí ku Koninkrijksbeleid na Den Haag, kom in kontakto di Binnenlandse Zaken, ki tipo di kosnan ei, dus sin ta medewerker ofisial. Pero ya, e stap pa bira medewerker tòg wèl ta un otro dikon, pasobra wak nos mester realístiko, awor aki mi tin mi mes negoshi, mi tin mi ta traha den opdracht tambe, anto bo ke tin ki stabilidat. Anto ya, den polítika tòg wèl kos por kambia djai pa mañan. Dus e posishon ku mi tin awor aki, mi ta yele un un lux, pasobra kon ku bai bin mi tin mi trabou, anto de banda di esei mi por adviseer politikamente tambe, dus e ta un kombinashon perfekto. Ya, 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 mi a komprende bo. Ok, laga nos bisa nos ta keda pendiente Danny pasobra ku ba ba laga algun kos chiki chiki kai. Awor ami puntra bo esun mas grandi tòg primero ku nos bai. Aparte di otro aña ku djo skip pa gemeenteraad, nos ta pendiente pa wak bo den Europa? Si, e ambishon ta ei. Ambishon ta ei. Si. Ok, bo sa unda ta e kas pa nos kuminsá ku henter e trayekto ei tòg? Claro. Kaminda kuminsá foi e inicio, ta inai lo kuminsá semper tambe. Bo tin ku keda e mi bel trabai tambe. Hopi tambe ku bo neti. Kontest'é numa, kontestá pregunta numa. Kontestá numa, kontest'é numa. Na, bo sa, bo tin ku keda, bo tin ku keda kòrda di unda bo a bini pa bo sa unda bo ta bai. E E plataforma aki ta un dje plataforma tambe ku a yuda mi, ku a konfi, a kere den mi, den mi karera polítiko na Kòrsou. Dus souiso e plataforma aki ta esun tambe ku, òf un dje esnan, mi no por bisa eso, pero un dje esnan ku sigur ta bai karga mi. Si, den, den, den de laatste un desishon den un ofisina públiko lo mi tuma, e plataforma aki ta, ta keda kas. Sigur sigur Dani, nos no a lubida bo semper den nos kurason i semper parti di nos aki na Hulanda i Kòrsou. No keda mi nada mas di yama bo bonochi aya na Hulanda, akinan ta Kòrsou ta atardi, nan ta bai sigui vota, e situashon ta. Gewoon hopi, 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 hopi leuk. Mi no mester gaña bo. Hopi druk. Door ku awor aki um, un gran parti di e hendenan a haña nan dia liber. Dus tur hende a manera barst los awor aki. Sí, sí. Nou, awor aki, mi ta spera echt Kòrsou vota masalmente. Mi ta spera Kòrsou atrobe nogmaals ta konsiente ku ta tempu pa kos drecha, ta tempu pa kos mehorá. I wak, no ta importá pa ken bo vota, no ta importá bo koló polítiko. No ta importá bo koló polítiko, sino basta bo depositá bo voto, hasi uso di bo derecho demokrátiko i elegí esun ku abo ta kere ku por garantisá futuro positivo di Kòrsou. Sigur, sigur. Ok. Ey, nos ta bay den meeting awor aki. Na mi a agradeci bo inmensamente pa e confiansa y e rato cu bo a duna nos di ta hunto cu bo. Um, anto nos ta keda den contacto. Danki. Bon trabou, Ok. Enrique, bon Chao, trabou. Dani. Te bro, chao. Danki, chao.